Nyob zoo os, hnub no peb rov qab tuaj thaij duab dua, hnub no ces nrog cov phooj ywg lawv es xeem tom qab ces nrog tuaj thaij duab dua, tab sis mas rov qab hnav khaub ncaws nrog lawv thaij dua. Phooj ywg lawv tab tom tuaj thaij duab zog. Muaj muaj kab mob ces peb ib co xeem ces peb cuam ua ntej, ces ib co ces lawv mam xeem tom qab. Ces tam sim no lawv xeem tas ces peb tab tom tuaj thaij duab. Hnub no tuaj ua mus koob rau lawv tab sis mas nrog lawv hnav thaij thiab. Hnub no ces peb tuaj thaij nyob rau puag tom Thab Les, tom hiav txwv. Hnub no peb tuaj thaij duab ces peb nqa cov khaub ncaws no tuaj thaij puag tom Thab Les tom no. Peb kuj tuaj coob kawg thiab. Tib co zoo nkauj zoo nraug na. Peb tuaj thaij cov hav ntoo no. Nyob rau nram no ces yog Thab Les, puag nram no no. Peb nyob rau pem no thaij duab, tseem kuj kub tshav zog ces peb tseem nyob rau pem no thaij duab no. Zoo li cas xwb os. Puas zoo nkauj thiab? Cov hav ntoo no kuj zoo nkauj kawg nkaus. Nyob zoo dua, tsam no ces peb thaij thaij duab es hnav khaub ncaws txais npas pab kaj tas ces peb los ci nqaij tom es Thab Les no noj. Cov phooj ywg tab tom nyob zom zaws rau tom lub rooj no. Cov no ces yog peb cov nqaij, peb cov yog cov kooj tis qaib, ntxim qab tshaj plaws li. Peb kuj tuaj zaum ua si no, saib Thab Les puag nram no. Tuaj ua si Thab Les tas li xwb, muab thaij thaij rau nej saib los txhob xav li cas thiab os. Tus no ces tab tom, es yuav pais tsev ces tsis laib ua si, ces thiaj tuaj ua si tas li. Ob tug no tab tom hlais cov nqaij. Yuav pais tsev ces tsis tau ua si. Teb chaws Nplog. Nqaij qab ntxim qab tshaj plaws. Rau qhov peb yuav pais tsev ces peb thiaj tuaj ua si Thab Les tas li, thaij rau nej saib tas li los txhob xav cas. Nej kuj tuaj ua si coob kawg hnub no. Hnav ib xus khaub ncaws lom zem tiag tiag. Thaij ze rau nej saib. Lom zem tiag tiag cov phooj ywg ntawd no. Yog peb cov nqaij ntxim qab tshaj plaws li, tab sis mas qhov cub ci loj kub hnyiab zog xwb. Tom no ces yog cov phooj ywg lom zem tiag tiag. Hnub no peb tuaj ces neeg kuj tuaj coob coob tag zog thiab yom. Ces lom zem tshaj hnub ib peb tuaj, hnub ib ntawd peb tuaj mas tsis muaj neeg yom, ces tsis tshua lom zem pes tsawg, tab sis hnub no peb tuaj coob coob tag zog ces lom zem tag zog. Tam no ces yog hav dej zoo nkauj tshaj plaws no, neeg kuj tuaj coob coob li no. Cov no ces yog cov tsev tuaj xauj nyob. No ces yog tus choj zoo nkauj kawg na. Ua cas zoo nkaus muaj ntsis tsaus ntuj tej qhov no no. Peb cov khoom. Cov no ces sib tw yuav pais thaij duab. Lawv kuj tuaj ci khoom noj zom zaws li no na. Saum no ces cov phooj ywg mus thaij duab tas, tshuav peb peb leeg. Peb peb leeg xaim noj no peb mam li ua cov ci khoom noj. Saib seb tsam no peb cov nqaij zoo cas. Tsam no ces peb puas tab peb qis lawv tus ceg qhov cub ces tsam no lawv tuaj ces peb muab rau lawv, peb laib tso saum lub rooj no. Nyob zoo os. Ntxim qab tshaj plaws li os hnub no yom. Ces peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus peb xav hais tias peb yuav tuaj tom thaj les yom, peb tuaj ci nqaij noj ua si ces xws li ntawm no peb yuav koob tis qaib tuaj yom. Ces cov phooj ywg txhua leej txhua tus nws pom peb daim video no, yog hais tias tus nyiam txog peb ces thov kom pab kom like los yog tias kom nyiam peb yom, tab sis mas yog tus tsis nyiam ces nws kuj tsis tham los saib los tau tab sis mas zoo siab tshaj plaws thiab hnub no peb los ze tshaj plaws na, peb kawm rau Nyab Laj tau 5 xyoo no yom, tias peb yuav sib ncaim tias peb twb tuaj si ua ke lawm tab sis mas kuj tsis paub tias tom ntej no puas muaj ntxiv lawm tab sis mas hnub no peb ua kom tem thib na, yog tias leej twg pom txog peb no los tuaj nrog peb nyob ntawm no los tau yom. Nej txhua leej txhua tus, qhia rau nej hais tias hnub no peb los ze tshaj plaws li na. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe Hmoob hu tias Nkauj Huab yom, ho lub npe Nplog lub npe kawm ntawv hu tias Phos Xu Li Tas no na. Thov kom nej txhua leej txhua tus nrog peb los lom zem ua ke os. Ci nqaij ntxim qab heev, yog muaj cov hluas nkauj zoo nkauj no ci nqaij mas qab xwb xwb. Pheej thaij duab tas li, peb ces cov nqaij me ntsis kub hnyiab ntag. Tsam no ces lawv kuj rauv taws zom zaws no ci nqaij noj. Nyob ntawm cov tsev no, kuv coj nej pais saib kom ze zog ntawm no seb zoo li cas. Hnub no neeg kuj tuaj ua si coob tshaj plaws, cov tuaj thaij duab li cas los muaj tas. Nej mam saib nqaij os. Es kuv pais thaij duab me me ntawm no rau kuv cov phooj ywg saib tso. Zoo nkauj tshaj plaws no, hnub ib kuv twb thaij rau nej saib tab sis mas hnub no ces kuv rov qab thaij rau nej saib dua na. Tuaj ua si qhov thaj les qub tas li tab sis mas muab thaij rau nej saib tas li. Nej txhob xav li cas na, hnub no peb tuaj coob coob los lom zem tshaj plaws. Hnub no kuv tuaj ces kuv hnav cov khaub ncaws txawv txawv li no. Nej puas pom kuv thiab? Kuv hnav cov khaub ncaws txawv txawv ib yam no kuv puas zoo nkauj thiab os? Kuv cov phooj ywg los pais thaij duab nram no tas. Ces peb tuaj ci nqaij noj tom thaj les no tas li rau qhov tias peb yuav pais tsev na, lub vas thib 5 lub 9 hlis no ces peb rov qab pais tsev na, ces peb thiaj ua tuaj ua si tas li tom thaj les peb thiaj muab thaij rau nej saib tas li na. Thaij tas li nej saib los txhob xav li cas yom. Tus twg yog tias nyiam rau kuv thiab tsis tau txhawb nqa kuv no los thov pab txhawb nqa rau kuv thiab na. Es kuv mam li mus txhawb nqa rau nej thiab yog tias nej muaj YouTube na. Peb nyob peb xwb. Lawv hnav khaub ncaws haib haib, tha dej, da dej. Hnav khaub ncaws haib haib no da dej. Peb los yeej hnav haib kuv kiag no. Nrog kuv tus phooj ywg wb ci nqaij noj, hnub no peb hnav khaub ncaws ua ib xus ib xus, xauv kiag plab. Tam no peb tais nqaij laib, peb los zaum noj. Peb tuaj npaum no, peb muaj dej haus thiab. Peb cov nqaij tag ces vim yog nyob peb tus maiv mos no noj. Peb ci muaj ntsis kub hnyiab. Ces peb tus maiv qhuav, ntsia nkawd lub cev yeej paub tau tias nkawd noj cas. Ces nej raug lawm. Peb tseem ci ci ib co tom no thiab, tab sis mas peb los zaum noj ntej los nrog peb noj.